Lugupeetud meditsiinitöötajad, me saame vaid ette kujutada, kui raske on teile praegune eriolukord. Ja et paljudel teist on tulnud tekkinud olukorra tõttu millestki loobuda. Te olete kindlasti väga väsinud ja unetunde on teil ööpäevas ainult natukene rohkem kui kahe inimese näitemängudes tegelesi. Kui eriolukord on ebamugav ja väsitav meile kõigile, on praegune aeg kõige kurnavam kindlasti arstidele ja teistele tervisejõutöötajatele. Ja kõigile neile, kes samuti igapäevaselt eesliinil viibivad. Olgu siis politsei ja piirivalveametis, päästeametis, hooldekodudes, sotsiaaltöös. Me saame sellest kriisist üle, kui me pingutame koos selle nimel. Et Eesti meditsiinitöötajate koormus ei kasvaks üle kätte. Sellepärast püsime meie, linnateatri töötajad, oma kodudes. Et ka kõik teie, kes te meie tervise eest hoolitsete, saaksite võimalikult kiiresti tagasi oma kodudesse. Teie töö on hindamatu ja me ei võta seda ise enesest mõistetavana. Nii siis püsigem kodus ja tehkem kõik meditsiinitöötajatele üks suur kummardus.